Etu hoile tu ja sal khondia laga, etu tu banai loise. Hoile bi, etu sal khondia laga tu JCB para khondibo dise takhan hoile bi, up down hoina khundi na rakhi ase. Etu eki bar te etu tu pani loina kam kuribo tu na pare hoi jaise. Etu para 10 jon 20 jon manu ahibo. Etu loina etu khan pura wall hoile bi, etu plate hoile bi, leveling kurina aji kam yate kuri jabole ase. Ami age te koi de nisna, 10 jon 20 jon tu ahi jabo aji. Yate tai khan ahi jaise, etia tu kam kura manu khan tai khan. Aji tu khushi para ami khan yate hi enjoy bi kuribo, picnic hisab te bhat sat bi banai khabo, kam bi kuribo. Dunia te kam na kurile bi ki khabo ami khan? Aro yate special person tinjun yate thaki ase, yate ekjun ase, ami introduce kuri dibo. Tar tu ami laga pastor ase, Town Baptist Church laga. Aro tar tu ami laga kokai ase, asol kokai. Dujon eki nisna ase de. Manu puzzle khabo de, tai ke saile, ami ke saile, eki nisna dekhibo, kitiaba. Hoile bi tai Myanmar te ase, tai koi de nisna. Aro tar tu ase koile tu Saint Teresa Church te tai pastor ase, tai bi. Tai ami khan bohibole karne jaga bana ase. Mosam bi olop bia ase etu pra. Etu banai loi kena etia kunba aise hoile bi, etia bi kunba ahibole ase. Aro kam bi ami khan kineka hoi jabole ase aji la din te, etu bi ami dekhai dibo. Hodai ami etu dunia chari kena naja tak ami koi de nisna, ami time to time update kuri thakibole ase de. Louis aro tai baba dujon bi etia punchise. Aji yate kam kuria khan, tai khan ase, sai lobi manu bi keneka kena ase. Sundor sundor maiki khan hi ase. Etia ami khan kam kuribo karne etia pratna kuri jabole ase de. Etu piche de kam shuru hobole ase. Ani pratna bi kuri loise. Etia tu ami khan kam te jabole ase de. उधर ही आ जाओ अभी तो। चलो। Etia tu kam kuribole hoi jaise, etia kam te jai ase. I love you, maiki khan bi. Up down bishi hoi jaise etu mati tu, etu pra. Etu up down, up khan tu down jaga te hali dibo, ena kurina leveling hua piche te yate than hali bole ase. Manu na punchi age te pastor aro kokai tu interest pra kam shuru hoise de etu. Tajun. Thik ase, thik ase. Hoto, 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 hobo lage. Paka ase, paka ase. Hosa ase. Kam kuria manu logote tu Ishwar bi khushi pai de. Hoto, hoto. Hosa ase. Hoile bi age te koa nisna snake koa tu. Etu snake ke tu mura dibo lage de. Hoto. Hosa ase. Snake karne propaganda banai dise to. Na hoile tu Eden Garden te ami khan tu ekdom moja pra thakibo lagisile. Hosa ase to. Misha mishi. Etu snake. Hosa ase. Ami khan ke eneka tuk kuri dia tu snake karne ase etu. Paria khan tu snake tu chutney kuri kena. Hosa ase. Ei, para morte bi 1 kg hali kena banai kena. Hosa ase. Khai dibo lage. Hosa ase. Hosa ase, hosa ase. Etu bosta te mati hali kena down jaga te hali jabo lage etu. Bosta te hali kena uthabo lage ase. Laga pani kheti kura tu Kam bi bishi lagi jai. Pathor ulabo, etu pathor phela manu bi hobo lage, khundia manu bi hobo lage, aro etu mati loi kene etu town jaga te halibo manu bi hobo lage. Eneka hoi jai kam tu. Tuk tu tuk ase hoile bi ami khan kam tu sai kena interest bi ekta ase. Aro ene jungle te eneka kam bi kuribo, picnic hisab te bhat sat bi khushi para banai khabole ase ami khan. Kunba wall sapha kuri ase. Kunba yate town jaga te mati hali ase, pathor ula ase, phela ase. Eneka hoa piche te leveling kurina ami khan tu pani kheti kuribo pare aro dhan bi halibo pare. Hoy to. Duplicate chawal ase koine etu tu ami khan bosti manu khan tu etu khabole mon nai etu para. To kam tu tuk hoile bi kuribo lage aro nijor pani kheti nijor kam etu para hi harvest kurina pet tu palibole mon ase etu. Ami khan kam tu sai lobi. Kineka ase? Pathor uthai jai na kunba phela ase. Aro etu complete hoa piche te kali portion te yate next te niche te bi jabole ase dei. Etia ami khan olop jaga khulibole cha khabole ase de. Cha kha piche te ami khan aro kam kuribo. Aro etu piche te kam kuri kena bhat khabo. Etu piche te aro eneka continue kam kuri jabo ase de. Ami khan khan toh kam kura time toh olop bi nakhai le napare. Etia toh olop din nisna bi hoi jaise, cha para hoile bi olop, kiba para hoile bi olop takat birai kena ami khan bi eman bhal. Olop kuribo, cha khilabo. Kam kura khan bi, pathor bi hisab nai, khuri bi hisab nai. Etia toh adha toh hoi jaise. Kam toh bishi aram, khushi para kuri ase de. 12 baji toh khatam hoi jabo. Kuri thaka tu etu jaga ase. Ami khan la kam tu bishi progress hoi jaise de etia. Cha kha piche de etia tu cha sa tu 50% tu hoi jaise etia sabi. Ekdam kam tu progress hoi jaise. Etia kunba tu hoile tu pathor chini ase. Aru kunba tu wall banai ase. Aru kunba tu etu town jaga te tu mati hali di ase. Etu make up kuri na pani tu ephane te bi ahi jabo. Etia etu piche te leveling kuri kena dhan san hali bole bi hoi jabo etu. Etia tu 3 hoi jaise, etia bhat khabole ami khan ke mati ase, etia sati bhai khan ke bi matibo. Oh, sati bhai khan. Chalo, chalo, bhat khabo etia tu. Aro bhat khai kene kam kuribo, olop tu takat dibo lagibo. Petrol halibo. Takat banai na kam kuribo. Morning te ami khan yate kuri thakise. Aro ami khan kam tu bhat nakha ake de ase hoile bi 50, 60% nisna tu kuri jaise de. Eneka kuri jaise. Ami khan la kam tu bishi progress hoi jaise. Bishi khushi ase. Chalo, chalo, ahibi. Ami khan kin laga bhat arrangement kuri ase tai khan. Ami khan la bhat, sabji, mangso, aro chutney, pura tai khan ready kuri ase. Hat dhulai lobo, etia bhat khabole shuru hobole ase de. Chalo, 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 sob manu ahibi. Niche te bana khan toh sob khatam hoise, tai khan toh purana laga hi ase. Hoile bi yate toh notun khundia pra ajikali tak etu side leveling hi kuri ase. Kita ju na shooting ke ase. Chalo, hat dhulai lobi. Dhulai na khai lobi. Chalo, chalo. Bhat, sabji thik loi khabi de. Ini lobi, ini lobi, ini lobi. Chalo, chalo, chalo. Nijor, nijor khushi ulai lobi mangso khan bi. Etia bhat khabole ase de, ami khan. Kheti khan bhat kha ase de. Bhat sat tu ulabi, etia tu sathi khan tu ready hoise. Thik ase, hat dhulai lobi. Hoto, hoto. Hello guys, etia tin pungsa nisna ami khan bhat khabole ase de. Etia bhat khabole ase. Bhat kha time te etu sathi bhai khan koi ase, etu pura baba khan la love song ekta huni bole mon ase koise. Etu pura baba khan love song tu gai kene etia sathi bhai bhoni khan ke ami entertainment nisna khushi kuri bole etia ekta gai dibole ase de. Etia ami gabole laga etu gana meaning tu ase koile tu, ami khan laga morom chokri khan ke yaad kuri kena bishi mon dukh kuri ase koile koa laga ami etu gana gabole ase de. Lale khi le re. Lale khi le re. Me shir na jo chaya le. La wa to ke. Ami shiri na, toli wa tole. Le kori cho, le yere me sheke. Hello, tho tho na la, oh, me shire ke, oh, lo he. Thank you. Kha piche te ami khan la kam tu kineka progress hoi jaise, sai lobi. Etia 1 ghanta, adha ghanta nisna hoi jale, sam hoi jabo, jai jabo hoile bi, ami khan la kam tu hoile tu bishi progress hoi jaise de aji. Kunba dhan bi hali ase etia, notun notun te hoile bi. Aro kunba kheli ase. Kunba etia tak hoile bi pathor bi utha ase. Pathor thakile etu bi nahobo, dhan halibole. Etu pra sob bar tu hoile tu kam tu hoile tu bhag kurina ami khan kuri ase de. Aji la kam progress tu sai lobi apni khan. Kunba mati khundi ase up jaga te. Kunba etu down jaga pra pani thakia jaga pra etu kheli kena ahi ase. Kunba jai na dhan hali na kheta ase. Eneka plate dangor te tu eneka kam kure. Sob part jaga jaga phak kurina ena kuribo pare. Aro town jaga te jaina partition hisab te kunba kuri kena etu hisab te sal karne kineka leveling kurina kuribo pare, etu hisab te kura ase de. Kineka lagi ase apuni khan bi comment section te hoile bi likhi na dekhai dibi, bhal bia hoile bi, khushi laga, khushi na hua laga ki ki hoile bi tate hi likhi na dekhai dibi. Ami sai hisab te kam tu bishi progress hoi jai ase de. Thik ase. Sabi, up jaga te maiki khan, ulta maiki khan hi wall banai ase, tai khan bi ekdom smart. Kiman bhal ase etu. Thik ase. Aji karne eneka hi kam kuri kena etia cha time te kineka ami khan jabole ase etu dekhai dibo. Etu iphane te olop up howa para yate partition kuri ase tai tu. Tate alag hoi jabo na. Thik ase, thik ase, thik ase. Etu sal karne eneka olop partition kuri na alag alag kurile thik hobo. Eki parte tu napare na. Thik ase, thik ase. Bhal ase. Apuni la kam bi khushi paise de ami. Chuti hoise, tai khan etia tu chola sola loi na jabole jai ase de. So, boni khan bi chuti kuribo etia tu. Chuti hoi jai ase, tai khan etia ki ki tharwa khan thula ase, etu wash up kuri ase tai khan. Bosti jabole hoi jai ase. Chalo, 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 sob manu bi bhalke jabi. Aro kali te log kuribo de aro. Thik ase, thik ase. Dunia te kheti manu jiban tu kiman moja ase. Eneka scenery bhal te, thanda peace mind para ahi kena kam kuribo para tu bishi khushi ase de. Ase apni? Oi, kam khatam hoise, etia tu jai jabo. Thik ase, opor rasta te na? Opor rasta te. Thik ase, thik ase. To ami khan tu rasta alag alag jabole ase hoile bi bhalke jabi. Thik ase, thik ase. Aro Sunday log kuribo. De, hobo de. Thik ase, thik ase. Okay, thank you de. Okay, welcome. Chalo, sathi bhai khan. Aste, aste. Okay, okay. Nai. Thik ase de. Thik ase. Tita, tita shung che, tita je. Tita je unu shung ding ke je. Thik ase, thik ase, thik ase. Oh, ho, thik ase, hosa ase. Hoi to, hoi to, hoi to, nai. Oi. Zuni imi chui, iti sing na o. Chalo, chalo. Niche rasta jabole ase dei. Chalo, chalo, done da. Thik hai, thik hai. Thik ase, thik ase. Eku nahoi. Hey. Ahi kene etia tu bosti punchi jaise de. Chalo, chalo. Tu pura ena punchi jaise. Oh, tate bi. Boni bi tate. Oh, murgi sa ase. Etia tu dukh paile bi bosti punchi jaise. Saile ghor te aram para humai jabole ase de.